chwng bubagra to tabok last fight hwnwi nokharjak. Hinkhe Raj poribar ni borok, Raj poribar ni borok phano bo saksano Raj poribar hwnwi uansukya, chini dophani khoroksa bo Tiprasa hwnwi uansugwi bo hai borok. Tini je borokno America, England ni borok si, arni neta rok si kok khnamani hwnwi bono rengwi mano hao. Hinkhe bo, o borok tabok chini bangwi 2026 delimitation ni swkang, delimitation wngkha hinkhe to chini borok orni bo teibo kom khe nukjak painai. Tei boni sei swkang 23 wngkha last Bidhan Sabha. Go last Bidhan Sabha o ang nije soyong no bachawi nai o Tiprasa dophani hwnwi thwikhe thwi, thangkhe thang, choba khaisinai hwnwi bubagra tini o jaga o nongkhar. Hingkha khe bubagra je o choba o nongkharmani jaga o tini o bubagra tini sajak, orni o nini kuno MLA, MDC, montri wnglaimani bono ta torjak bai di, bono ta rutuk lai di. Soi soi choba khai thwilaimani bagwi se chwng tabok tiyar tong di, swba swba ano loga rwnai sajak. Khe boni bagwi no chwng jara sikla rok baksa chwng sacrifice rally, thwikhe thwi, thangkhe thang, chini thani to rang bo kwrwi, puisa bo kwrwi, mungsa kwrwi phano, chini thani escort gari bo kwrwi, montri neta kotorma bo wngya phano, thwikhe thwi, thangkhe thang, chwng yathai bai himwi no sara Tripura chini joto Tiprasa rokno o bubagrani je paithakni choba o jotono bono loge rwlaibaini tei lukuni bwkhani kokno sibani bangwi chwng tini mohai khe himwi tabok bai saltham kala himwi tonglaima khe sara Tripura chwng himwi nai joto kami kamio chini lukurokno o jaga o Reang, Jamatia, Debbarma, Koloi ya chwng Tiprasa. O jaga o chwng bai bai khakjagwi tongmani, o bakjagwi tongmani, bo hai uansukmungno khibi laiwi Tiprasa hwnwi nai thansa khe bubagrano o je paithakni choba. Chini bangwi bo se Rajgodi yakarwi, bo se Rajmahal yakarwi chini bangwi ground o nokhai fight khai tong khe. Chini bangwi khai tongma jaga chwng chini bangwi chwng bacha maliya deba. O kokno chini bwkhao sarowani bangwi sawi chwng tini oroni bo mano kholai hai se. Khe bono bahai wngjak kaka. Ang ba kaham wngjak, tak chwng ba nokno tak nokni tak rally je himani bo. Chwng khe loge rok maya ni ha o samung sanglai tong ba. Khe khobor ma khe kok thaisa ba khna lai ni chwng khabar phai lai hai. Belai hambai kaka. Borok, borok delimitation hwnmani Kokborok bai se sai se khe sai delimitation khe, delimitation khe protek loko gonona khaibo, protek 10 bosor por ekbar loko gonona nango. 2011 census khaibo, tak 2021 o khaini pha corona ni bang khaima liya na. Hingke boni pore borok no, borok bokhorok ma thaino jekuno borok rokni sujug subida phai. Jemon ST 31% hingke 31 jona se ma sinai. Hingke chwng tei kom wngna hingke tei kom ma sinai. Hingke tabok tei kaisa hingka khe haste haphangno naikolnai hingka khe no aigi khe raja naikolo, tabok hingka khe gonotontro ni bisingtwi chongjak neta rok, MLA montri rok naikolo. Hingke je MLA montri kwbang kuk chamanai, MLA kwbang kuk chamanai borokno desno naikolo tabok. Hingke tabok o jaga o chini borokni 20 ta ST seat tongo reserve. Tabok tei waisa delimitation wngphuru khe bono lekhawi 25 bosor por por waisa khaiwi. Tei waisa hingke 2026 o kwlai tongo. 2026 o teisa bono khaiphuru hingke koni kok Bidhan Sabha seat 70 khan wngpai pha se. Oro jaga o chini thik no 22 khan wngnai. Boroni khe teibo barwi nai 38 khan wng thang sinai. Are 48 khan sing thang sinai. Hingke twmang thang sinai. Boroni kwbang kuk chini teibo kom kuk wngwi phai sinai se. Hingke o kom kuk wngwi phaiphuru khe chwng teibo sak nangjaya kha sinai. Teibo sak nangjaya kha sinai, tak IPFT ni MLA 38 jon siba. Boroni BJP ni le 36 jon asing khe ba sak nangjaliya na bwle NC song, sir member song. Cherjakliya chini boroni mang khai musugo khaimaliya. Agi CPM khaiphuru bo khaimaliya. Miya phuru se CPM amolni yangni borom gwnang agi EM 15 bosor chai thangjak. Bo se masa CPM amolo samung ma tangya. Chwngba hai ma tongma se, hai nijeni bagwi, nijeni bektigotoni bagwi eto din tongma tongma se, borok rok se buchiya hwnwi sai tongo. Chini borok rok se buchiya se. Neta se sai tongo ba. Chwng jonosadharon se buchiya. Chwng chawan bang tongwi borok direct sai tongo se. Hai pha se. Sipa tong chwng sipa chwng mungsa khaimiya, chwng sawi bo chini kok nangya, hwnkhe bo hai chwng hai tongma chwng sai tongo. Hai, borok ye EM sai tongo. Kok dai hobale sakhe, EM sokol dai. Hwnkhe borok neta liya chakri hai se. Hwnkhe chakri sokol rojak khe masa wngnai hwnma hai se borok le. Hwnkhe bo hai borokno se song songwi tabok tongo. Tak Yong Ram Podo borom gwnang montri. Bo bo tak mani tini oro jaga o montri twtwi chini borokni bang kok samaya ba. Ingraji medium o pore la hwnkhe se chini borok lekha rwngnai joto si tong. Bo se English medium pornai no se Bangla bai se swi sidi hoi se bo se boni khuk twi se sai ma tongna ha. Chini borok no se sarwi tongna hai se. Hwnkhe saya khe montri sokor janai ho ma mai yo. Omo hai khe se chini borok tongjak, bono chwng se ma busi sinai hai se. Boni saichung besi kotorni ma tong tabuk. National Party khai khe bo hai. Belai khe hambai do, yang bo borok nai de, ya phari dara, ya se bai na. Chubai na dika. Borok nai de. Bo nai de, chini sorkar. Chini borok rok khe nai de. Bwswk kosto khe samung tangma tong. Bo hinkha khe chana chabai Maharani bazar khe se. Hai phano borok bwkha tongmai aro samung tang tong phano, kheto samung tang tong phano, sudu matro bubagrani kok pirmano khnana hwnwi tini borok phailaijak. Amo no belai belai khe hambai do. Ani borok.